Aber Llydan. Faint yna chi sy'n gwybod lle ydy Aber Llydan? Yn Sir Benfro mae o, so neb, mae'n siwr. Ond mae'r Saeson, neu'r locals, yn ei alw fo yn Broadhaven. Anyway, Aber Llydan, diwedd yr 1970au. Mi oedd y pentref ar ardal yn cael ei adnabod dan enw arall, sef Triongl Dyfed. A hynny am fod gymaint o UFOs yn popio fyny yna. Go iawn hwnna'n, oedden nhw'n bla, methu symud am aliens. Dwi am siarad heddiw am y digwyddiad mwyaf od ddigwyddodd yn ystod y cyfnod yma, ac mi ddigwyddodd hyn yn ysgol gynradd Aber Llydan. Felly, ar y 4 o Chwefror 1977, wrth i gloch yr ysgol ganu yn dilyn amser chwarae, fe welodd 4 ar 10 o blant yr ysgol long ofod mewn cae cyfagos. Fe gododd i'r awyr a diflannu tu ôl i goedan. Ath y plant i mewn i'r ysgol a deud wrth yr athro, nath ddim eu coelio nhw i ddechrau, ond wedi iddynt weld y llong ofod am yr eilwaith a chysylltu'r heddlu, nath yr athro basically weld chance i gael prawn off. A nath ofyn i'r plant i gyd dynnu llun o'r hyn a welsant. Nath o'i gwasgaru nhw ar draws yr ysgol fel bod neb yn gallu siarad na thrafod, a pan ddoth y lluniau nôl, mi oedd pob un yr 14 ohonyn nhw yn gyson efo'i gilydd, yn dangos llong ofod arian, siap sigar, gyda chromen yn y canol. Yn fuan wedyn, oedd y stori'n y wasg leol, yna'n genedlaethol, a chymbo hir, roedd y wasg o 4 ban y byd yn adrodd yr hanes. Hyd yn oed y Daily Post. Mewn gwesty cyfagos i'r ysgol, ar yr un adeg, fe welodd perchenog y gwesty long ofod tu allan gyda gofodwr mewn siwt ofod yn casglu rhywbeth o'r llawr. Ella mae alien oedd di bod â ci space am dro a bod o'n pigo pŵ space fyny o. Mae yna stori gan ffarmwr lleol, oedd yn cael helynt mowr efo'r aliens. Fe welodd o a'i deulu o fodwr 7 troedfadd o daldra mewn siwt arian a faisr du yn sefyll tu allan i'w ffenest. Hefyd, oedd o'n cwyno fod i warthog o'n cael ei teleportio o un cae i llall. Leave the cows out of this, you monsters! Felly, be ydy'r esboniad? Mae'r rhai yn meddwl mae pranksters oedd hi. Mi oedd y siwtiau arian oedd yn cael ei disgrifio gan sawl un yn swnio'n debyg iawn i'r siwtiau arian oedd yn cael ei gwisgo gan weithwyr yn y byrfa olew leol. A hynny'n neud sens, dydy. Ond eto, allai'r degau ar ddegau o sightings i gyd fod yn pranksters, yn cynnwys y llongau gofod arian yn hedfan yn yr awyr? Hefyd, mae 14 o blant yn lot i weld a disgrifio'r un peth. A da ni'n gwybod bod nhw'n hollol serious achos athyn nhw at y cops o fod dim. Ac wsos wedyn, nath yna rai o ferched cinio'r ysgol weld rhywbeth. So, ti'n gwybod, gospel. Ond ella bod nhw just eisiau diwrnod off yn tynnu lluniau hefyd. Anyway, be da chi feddwl? Ydych chi wedi gweld alien? Ydych chi'n abod un? Tagiwch nhw yn y comment isod. Y fi di Geraint Iwan, a cofiwch, cadwch chi llygad ar agor, a peidiwch a thrystio neb.